Ate 2017 ankan ilitum PIL case pilo hala so 24 plus organization hul. Di lapen ke 2018 ankan ilitum wardik long lo. Lapen ke la so wardik ke long teng pensi within 6 months Karbi Autonomous Council atum isia committee seng pen selam pen ada Voterlist mate separate election paragraph 2 Sub.Para mahasau lapen ke langnam sinang khasi jantia hill section tak thake lapen garo hill section thake lake tribal areas pulo tang te everything belongs to the tribal they all the powers are given to the tribal laso paragraph 20 along ateng men se hala paragraph 2 lapen sub paragraph 7 ateng pen Karbi Autonomous Council they have a special power to make their own rules to make their own law aron cheslamun la ana power itu manang pilo la 62 to the constitution of India laka mini constitution ladak taksi banglong masih justice bial hamsaria pen masih tok dak lo lagi ladak ke kaci debate yang lama masih avelo jong se ke chok chedo pulo tang te bang supreme court masih ben de jikan di seta ilitum la kacini ne posi ko lake constitution 62 ke bihek ta ho lake thang ta gali ta ho po lahai ajaha ka tum inut bahini tum nije tumar julong lasi hala 2018 award ke long teng pensi 6 month ilitum hana pornang pilo Karbi Autonomous Council kachari bom ago hala sot ke congress di congress do bom hot congress government dak do bom hot BJP wangi dok hot non chari bom atumalo hala sot congress lang hala tuma phan se paselam toilo la so aram seta selam hayedalo laso selam hayedat pena joksi iletum APHLC pen iletum 2019 aningkan iletum MP election also iletum kengkam ciordun perang lo la pen iletum January 21 2019 aningkan APHLC putot amang patek tholo inthur thulo hala sut ke iletum APHLC amang patek hod bang pharu sitabe we have only 75 members who were present on that day la pen ke la itum la APHLC amang patek la ke loru langso Rangsina community hall di Rangsina la loru langso market dung la dasil itum amang patek lo sis bang troxi ke bra pho pen iletum APHLC amang patek lo 2019 aningkan la pen ke within 3 months April chiklo ke engkel itum MP election afan ken kam chior philo iletum asar jai ka thar fan election pathur duno iletum result chelang lo engkel itum chetheklong lo iletum APHLC itum chikloyan thom bedang bong mese iletum han radatum nang cherap nang cheto dun itum theklong lo ahir jume nai pidun theklong lo la pen iletum APHLC itum ingdeng ke thom third position an do duno iletum de la pen wangkulo non MLA election ho MLA election utame iletum nearly 60,000 an iletum ako nang plus untulo la pen ke itum wangbom lo non 2022 an sitame iletum puthot non ke lak council election Karbi Autonomous Council election aphan itum ekeng kam chi yornang ko the 2017 a PIL kas a kes ke 2018 tu wardik lo la so wardik ke lake pu mat lang palu chok Karbi Autonomous Council tum klema heda ka phire nai ko mat phan sidolang high court aphan langdame lo polona de political party aphan punon apen ke jar high command phan punon seta high court se gethela ta high court ala marju je that high court aphan arkan pet pensi pinier ni non kachari bom BJP Karbi Autonomous Council BJP government to bangke nono bangke la high court alam ta deng de derlo that means 6 schedule ke latungke totally masila tungke arkan petlo aron do kok setame lage nang ne pukok lo inglong aso tum han paching thur nang ne pukok lo inglong aso tum ajak kong bang ni tum nang ne pukok lo deng nang ne pukok lo just 1969 anengkan ili tuma mistakes koson mala son thot sinon na je plan lo di 1969 anengkan hill state itu manang pilo di hill state nang pilo seta mele tumge hill state ke nang ne itu nga samong sido duni pu system se non tame high court penili tum phan nang pilo nang tum che salamoy pulo ke haya tum klema heda lasi ili tum laso ke klema heda posi puthot ako 2022 PIL case 15 2022 aning la pining lang bong ni tumako case file lang ko la pen non ani litum case batai pho ning thur elo la pen ke damtang batai pho case kang thuran stame nilitum sinon ta positive si dola nitum la pen ke la so case tame litum haiji busin ning thelo la pen rada tum ilitum hanang cherap na chito duno ilitum phan jakong horang pen chinglok kaddo gabe bidi sorian ta itu marat na cherap na chito dun nasi non ilitum la so case pending lang aronat ke non ke dobom election setame la ka Assam State Election Commission atum la ke naki bibori ate case already Guwahati High Court on pending la pending dobom mong setame Assam State Election Commission atum men masila da election ang bibori dalo de panchayat aron pen ata
la sini tum pulomati ile tum Guwahati High Court dong dam lo Assam State Election Commission a commissioner Alok Kumar phandai ile tum che tong dam lo ka memorandum na pidam lo than nam pamelu sitame Assam government atum ban mata Assam State Election Commission atum ban la bangso $60 phan aman ki pipe pana jok la tum election nang di bori delo la dak nang chi phudun bori delo la ke isi ile tum phan nang kelang rop mate tum phan $60 to the Constitution of India phan aman ki pipe la tum theklong dak lo komane not bahani tum nije thai meme ile tum theklong hur lo kente di article 163 doko Article 163 Indian Constitution Article 163 lapan Article 164 la doko pena posi la ke damtang High Court 2017 nengkan ba 2018 itum raso PIL case ke haitame itum claim unde dalo athila da Article 163 Indian Constitution okay the Council of Minister la doko ko posi la ile tum claim unde dalo puse puri Council of Minister mane ko pilo Council of Minister ke the Chief Minister ada Article 163 long namlo pulodang te the Chief Minister is the head of all the minister di Chief Minister helo ke thenai lo di lasi Chief Minister na che kroi du nai mane la convince nai polam no mate acha ante jongsi Chief Minister han pa kroi nangi di lapen ke Chief Minister han jongsi pa che kroi ni hada Council of Minister sadak Assam State Assembly long ministers don Assam along ke do minister ano han Chief Minister pen chenglok ke do ano minister HAD minister apen kapre minister dola hala tum han pak roi nai pulotang ne koma da kam lonte lake koma da kam lake student organization kopine NGO konane kopine organization do atuma kam ngali lake elected members atu Karbi Anglong Autonomous Council long ke jabo matu CMEM pen chenglok IMP pen chenglok il tu memele bangpli kupia han sei chotoi don assembly lo hadak ingni dun chonot ke andam lage article 164 dong lage dak 62 puthak la hadak kan inji kali kante hadak article 164 long ke hala dak ke isialam no nonason Orissa Madhya Pradesh Bihar long hala dak scheduled tribe atum Anglong asotum tribal satum do hala tuma phan kapalangi phan isia welfare mata isia in charge hala tum phan there shall be a minister selam piun minister appoint un hala Orissa Bihar apen Madhya Pradesh long ke do scheduled tribes mate ada ka Anglong so tum mata ada tribal dum phan di kapalang ji phan paching thuri phan pudak sing to hada ke lapeng hada ke article 164 last point 5 long ada ke salaries lapen allowance di minister satum apan konana salary CP konana allowance CP pudak sing to hada ke lasilahai article 163 164 pu inut bahini atum non ke dobom BJP long ke dobom inut bahini bos ka chekrong tum la nangkan hinje la ke rad phan ka pa mangu phancho lasi la thang bak bela chimlai le alam hedi la $60 lam dan thang bak be chimlai le pin alam la hai rad phan pa mangu ki than tap la hai alam bak ington angi alam bak toro sir nang le ka do ve Karbi Anglong rat la hai tum kamang hu dunde de je phanse la se kai ke da tum tok su pen stame tum than pon bomlo la si kopia thesi non APSL se tum nomination ke file dun lo maplote ke jog dun lo maplote la ke non tuma general secretary pen stame thandak lo la si puthoni liye aku arju pondu intu ilitum ani bhansa tame ni arju pondu intu ilitum la paragraph 2 subparagraph 7 high court pen order long log lo di high court pen order long log lo seta mo pen general secretary pen ta pe klar pon lo long log pen a phi seta me di che kloyon throng mo me petang nai kali non inkan phot na selam le delo amte no la high court pen order do konda jongsi la tum ningkan ho angbong selam le delo ande non rada tum ako BJP bhamsi ako kroi thu bomilang ma la pen BJP bhamsi rada tum ako vote jok thung tung lang ma mate BJP long ke do prong akar biatum baing long asotum la keche ke biatu aphan adim ke pekantuma nang la so putha ko pilok puyi labang sa question ke lage it's very serious need of the arlo kachar juseroy kachithan seroy kachimum seroy debate talks lahai ilitum seminar lahai kedo along lahai kachithan ponang ji a question lo
ake nang so the point lo la si ilituma phan ithan lo Chief Justice Guwahati High Court pen difu ki wang hot sitame nalitum mithang adim six schedule areas ke nalitum mithang zakong nalitum kachilong nangji labang so Article 244A lapen hemprekang theme separation of state Article 3 la ilitum kelong jiaphan atok ano jirpi jirpo rong rup sarpi sarpu riso okorja kado kawya phanstami hampang doan na phansta social organization of phan anstami thandam tupnot rong ludam tupnot six schedule kitab paporhenot six schedule alam pachichininot constitution alam pachichininot ilituma phan and Koteswar Singh alangli Guwahati High Court alangli Chief Justice alangli penstame ilituma phan dipu ki wang husi dipu court ki wang husi judicial officer ang nosi alada reporters ang nos tami ningje kang dak deklo Fereri la pen nang ni tum mithang zakong ke exercise no nang tum silong nang ji rights do la ansi lituma phan ithan kang dak lo la pen an pars tami Supreme Court High Court pen sitami lituma phan order nang pilo nang tum mithang arona teng pen le council nang litum kadu kawin nang litum ajakong an ke exercise don pu iputang erlo ta lata kapatepek le kapatepek kopia pot la kapatepek la ke kachini ajakong kawida kachini ke jakong la si ilitum kachini ajakong thek nang jip lonte theoretical knowledge practical labang hand in hand dam thek nang ji theory laben practical jongsi homan 50-50 tum dam thek ka Charlie ason ilitum practical along apply dam thek long te la hello ilitum kachini ajakong ke rad den upon stame ilitum than bon payment ji bon se tame pinyarni kopia posi ki chok che do koklo bang so council ilitum pia pol ilitum non ilitum chalana thek the lo chirai kom thek the lo la ke ilitum ke kachini ajakong ta avedlo la pen bidi sorry la hai ta chipachoy thek the si kali kalang ta hor kali kalang ta tiranga cigarette sekhar lahai ki cho pen si putar locks tami na hok etlo lasi lahai ki cho pen tami ilitum akan hok ke it's affecting our whole heart mind body and soul lasi ilitum anutin abang putin sitami kachirok tok nangji non BJP a government ke ilitum aphan ke langtha here me ingring me ki thilo ki virlo ilitum inglong akhai do anki ilitum marginalized section under Asian countries ke ilitum ke konano ilitum ki damnang ji da ke imithang adimlo la si BJP a government atum la puson si itum han nang therlo nang haplo gaung panchayat ateng pen ke ladake six schedule areas long ke ladake election state election commission ladake nang bilong le dim tano nang bibor idelo la si tong rurut tong hap pen si non ilitum nomination ta file nang koklo la si ilitum akan nang hok ke ilitum mithang our side imithang kache right kom nang ji ajakong anta chipang bola la pen chipawir pupuson na political leaders lo pinyamat nalitum ning chirui tha pinyamat nalitum chimatha tha rat that ilitum han tokso lang punot lapen ke ilitum reporters atum lahai data na collect ahut sitami rat a comments non hesitami ilitum comments dopik labang so ilitum ekachithan kachimum pon labang so akachingway along sitami Facebook along sitami YouTube along sitami radatum non a comments dopik lo ahin pen lasi kadok kawis tami labang ning chiru nagi lapen akichok bang ilitum labang ilitum ning aklong pen ilitum discussion nang tek nang zi asi BJP government na tumabang pinyar ni sitami alang litumabang ke ahok asong zapo kalidelo ahok asong zapi kalidelo pima alang litum angbong amithang angbong sitami educate ta chipi tek thedelo alang litum angbong sitami ahok komasi political leaders karjab do naima non talang litum ke chingwai tek thedelo alang litum abong ke chok jam sitong antadulang la hello si kalang lo non ilitum na si ajan le chathan non satame ilitum Karbi Anglong aradatum kangwai ahutsi tum ingwai pimenenge la lo lang likithan choro parpik lo la si non puthot ilitum dam tulo na lang phera son di pinilitum long
lang pher pen APHL se president rom te non jungloi litum bang kang kili kalong alang li kar jab dunji lang pher lo son ke chia so tum si hada ke ong pule pule ta henone lo ni apir the pen lo lasi halada ku pia kisung ko son ku pu am sinon ke cecang nang ma inglong so tum la pen aron repen di long ni cirai bor isi bang ahap pre no katiki kado di lasi lang pher along non present situation ko son ma alang li rong pi sang opet ham sana alang li pangsa por pila đó cao đom bên người là bằng số tóc số cái làng ra đoan phan nili hin pen kado we phan sami APHL se hin pen li cao đom pe yolo cao đom churo lo itu masa nili phan lang phera phuthak lang phera situation phuthak na kar yo pot nili masap so apor do sistame thi hek pe nili non than ji phan ding hang lo lang phera long ga hok lo ke che so bat pi khang yang lo hada vote total vote ke suri plikap so se chot suri plikap ra bang pharo troxy bag do sitame suri plikap bang bong pen lang dam lo pulu tang te che thak dak lang suring koi adung rai karbi a vote do lang la pena phian bang ke bang ke che tuma vote lasi nili lang phera ra da phadi liga chu nirgang tung ga lehlo KHEI phan LONGRI phan la pen ke isi mithang abore phan kichi pe jog ya ning hang pulu tang te ke che so tum do osi tame non ta ka che dana por do lang non ta hai un lang non ma ta hai un lang tang te la suring koi karbi ara da do lang karbi abu do lang labang suang bong yong si non ke bang mate non labang su kili ka por ile pe pen dolo pulu tang te suring koi muni le APHL si phan jok hup mate pi hup hup dat pulu tang te haladak ki ong do ke che so phan sta be ili hai de ja to war dola pilo pulu tang te suring koi ente dang ni KHEI phan je mathara LONGRI phan je mathara e methang in future e somara phan je mathara det LONGRI phan jong si che matha pulu tang te APHL si phan suring koi dang ni suri krep phok vote le APHL si phan pi ponta labang so vote ki pi pena jo haldak lang pherara da phan isi ke me sen atomona chilar khagi pilo pulu tangte laki ong du ke chi atumta hada kam pi pe ji pilo pulu tangte non ke dobo hada ke chi atum ke ong marat ke awar saila pu helo homoisa mate ke sugla pu helo halada lang phera long ke chi su ke ong marat ke la pu helo ke cheng sia hu lang phera long si Jamuna irrigation budo Jamuna irrigation bridge ke dono hu Karbi atum ke halabang so hithi kulat ke dam lobonga phan ben dam nangret mane ke phule the polong si che thap si lang roi ke par halabang so sungpik asi halabang so a bridge ke don ya phan pu gobo ka samatum bang bridge nang don populo Karbi atum bang ke aning karong chondun pro sitame a bridge don ke adolong don petlo Karbi atum ke kati hok chon pro lo sitame alle ke Karbi atum ke ali do piklo sike chitin bond wa pita alle ke pini Karbi atum ke non ange chini lo ali tong doma maten itum kaluksan dang kaluksan lo polam ma ke tuning pena bang ke Karbi atum chini lo athe pilo polo tate Karbi atum ke labang so bridge athak sitoroi don cho bonda mela so lang ke palong bang ke bang ha Nogong district penceng loksi ha aberan kunana district ni si bang ke longbom lo so lang ke khiti bati klem arlenga tum ke Karbi atum ke hadak lang pherarat ke amek dai dun open abhara thang ta bitet lo lapen nona phia ning pung lo itum ke thak ke te roi cho bonta bang ke alang si ke long tum tong ale lo ma athak te roi tum tong ale lo ma pu pini lang pherarat tum chi chini si nona bang ke thur pak pen labang so bang ke chokchi pu non ana por ke amek prang lo tangte non ana por amek prang ke itum kupila li ke dolang ke ron ma ki thur lipo asona sona ki sung dan dolipo laposi
หลังท่านนหลังเพรรัตเกนนอเมกพรางหรอเราเป็นระบังสู้อัฐักติโรลงจดังยี่ปูหลังเพรรัตตัวมาท่าหรอบอนสิตามีฮัลบังสู้อัฐักติโรยี่พันอับดุลลงเกดอนหุดันตาอับบริสเกดอนหุดันตาการบีตุมเกฮัจิรานะชลงุนเดระบังสู้ดลงดงเทเคปูระอลังตุมฮักโกฮัตติเพนคัลคัตตาเพนอลังตุมเกจีสุตุมพันบังโลดักบริสปดอนโลฮัลบังสู้บริสเกดอนหุดเกจีตุมวังมาซีอับบริสดอนโลฮัลดักปอยซาตังกาลังตุมมิสตรีตังกาลองโลฮัลบังสู้กระจงดัดตังกาเป็นมาasap sapuk supen karbi to malong le chiri silong hokep chiri silong mane ke pharoisi laposona nam ke kompen halatum dak nam huphulo anthu haladak muniatum karbi tum kilude long le nam detlo aphi dak chirai detlo pini adolong do tang det pana phi amuni tum dak setel phitlo dak pithir thiplo pithir thip pana phi pini bang ke dak laposon si chan piklo chan piklo ta karbi tum chichine kenaba dak di phua dum hello berala company na ki sun pena da karbi tum badu phanta karbi tum bade ake thia kam pekpi ake thiar ku pekpi lebaran da dunong le ang ton pen bang ha bihari tum si wanglo pini a berala company jude pena phi dak bihari tum da occupy so taxi hadak lang perong ta sonsi atuma war sai endel sita piniarnya ta dolang apor dolang tum ke haji pana por dolang cor parpik lo rong tisango nang lagi paklar pot lasi lang perara stami tum manghunang ni hadak kece sotum ko puson sinang bat long lok ma lapen kece sotum panjong sinang li ning kama thake kece sotum nang bat piklo pupo ta avot ke jok nang li national party phan bolote kece tum ke ki jatala tum regional party phan ganing nang do hondel lasi ilitum abang si cicini nangku corolo lasi potho dam thu pilo na tuma general secretary phani ni ako alang ni long dam thula BJP tum pulo development di kai tala tum development possible and on present development non inkan 5 years la tum damelo kopipia development lo road education health la get home free lang na tu di PHC stame di water supply kadu ko mis stame kuan bak develop lo la sela so puthai tum general secretary si tum han alang li council le ardi pono prang ko langdam no bulutan ready the present BJP government is a failed government ni koi bangke lage totally failed government alang ni tum social media kadu long chipak lang thai me di la di phu malong kadu we la hai taon alom la towar la hai kaselam la paklang thai me seta la penang tan nang ni kilometer si ni dam lo bulutan te nang tum theklong ke ili tum kadu te theklong prong lo gente di dak di phu taon no mata la ili tum kilometer si ni ke dam lo bulutan te nonata garian na damun e la sonjo la pen ke ili tum BJP tum nang ke wan pia development kala hello ni ripui ke towa number 1 red road langdam sina de koan se develop lo tum nang sinang to ili tum 1951 a prang ban ke do arong amukha de karbi arong ban chelo inglong so tum ke do arong amukha towar ko na si do lo ili tum langdam sinang to ili tum langdam sina ili tum Singhason constituency son langnam sina so cheng constituency rong check bithi langnam sina di langlok so pen hala arlong uti ke dam towar la ke ningkan 1951 aprang men bangke do tum sai delu di seta pini arni anta me ili tum ekeng men sidam nei ki so anta me ke chuman anta la kunang ki bu ben si banai di pe penang bu si la pu si banai no la pu lumbajong taliajong ka nang tum lang dam la lang taliajong lang so lang kaijan la hai lang kaijan bithi lang dam lo pulo na de to war ma se ave mati di ili tum lang dam tha seta lang isi manghum me lang dam me la mang la pulo de ha 1951 pen ke do karbi arong la pen la tribal arong mang to war ave sita la non head ke wang tu 1960 api 1970 api ke wang tu non wrong ku da son utor borbi la son ke a jo phir le dam se me to war ekdom black topping me pik di solar me ola tu di ke do ke thak ki juna la hem ke ta ma to war ki juna la pen cheng lo ke rona hem ka do eta me pik enta ili tum Karbi autonomous council tum de la bangso BJP government Karbi autonomous council nge do tum ke pilon tela ang tamen ke wanga ke che tum hansi development wan pitek chalo mante hala ili tum dak do wet inglong aso tum ili tum daka itum the son of the soil di dak do asomar tum binon phan ke tum chelang le lo mante la hai tum munthi da me la pen education nam se na education nam se nang pinier ni ili tum theklong bom no ke di education non ta lang dam tha rong bi the non ta lang dam tha school hai man da non ta bia hi sai de chai nong si jui rui sai de la ke la bang so lam ma chu bai pulo dan na le tum ha arlong uti lang amo la pen ka ha
เขาเป็นhala langsung mepi po hala romongwe damaton sula mo karbiang long ar loke alang tum jong he chipin dak pus dame ili tum along ke proof do non ta lapen ke lahaya photo kado itum click alo non election hut ratan paklangi alang itum chemat hata heme di la long ni school pa mesen lo la si development polang tum chipin dak thai me sitame as a whole 90% 95% karbiang long lo school a hempin year ne antame barak thang la wall away in half away asar nu away kang nia phat osomara tum non anta bosta che ponang la sona dim ta dolan laki li tum no approve do laki lasi school ka we jok si ha bahera si chibidu nang lo somar do lasi itu ma somar tum ha bahera chibidun po si pose sa side lo mati non ta chinang lo sumila rong hangpi injured lo kado lo sita we don't our leaders they don't care about all these things they don't give important about all these things they just think for their benefits ne amin hangal le hansin non na chemat ha cho la hello ilitum lasi non la ningkan ho radatum la non kapahai bom la baso BJP apana bangke radatum non kibang jia election bangke alang litum phana bangke ka bidai nai mane goodbye ki punang ya por non bangke la pen lang di kijuna lang ave non amta ring a ta long du nang velang lang tu kala di lang non a beche ka por ki kachi ho ro so to kijuna di lasi BJP tum pulo di development si kenang jipu acha ilitum six itulah jakong pen pantang nang jipu la six itulah jakong pen pantang ra council cari lo pote development management development back bukan dilage ane kupia posi alang itu kamang guna alang mararat la so six itulah jakong ka chini ne poloti la ka chini ne posi ili tuma jakong non job advertisement ke parlong PG di ke post ke 800 puji ili tum daki to wega tum ke longi ke 800 post pen ba 500 post pen ke bang hok ke ba bang trok ke ba di 50-60% and another 400-500 members ke ha Guwahati pen wang tum ta jor hat pen tum ta ang tan pen wang tum sinang lo ni and ili tuma paisa lo mati la ili tuma jobs lo ke la paragraph 20 lo ke tribal area putang de lo kente ladak tok tang dah lo kente ili tuma APHARMAN side lo kente hala tum han kupia dorkar sigi pinang la kente lasi amud alang ili tuma jakko ke Jepang bo ke dakalo ili tum ki dugarat pinion ki dugarat ke ili tuman wan ili tuma akiong pi an wan ili tuma sakuri bakuri penceng lo kat do gawian tame hala tum bahan ili tum cipinang ko lo kente lasi chorolo apoda chi heglo lasi non kijusi la hello ondu atum pulo APHLC ke mesen bonta hayun ela posi ongdu matung ke pupu di APHLC ke mesen ta hayun ela ante hayun ela pama nang li aku BJP phan si piroma hala mesen poa tumaloma ke dun thute hala BJP ke heno la tumda pupu di BJP Congress ke heno lo APHLC ke mesen sata hayun ela pama hala heno polong sedang aku johon thula lason putha nang li pilo ke pupo puini bang heno puge pu bom BJP party heno puge pu bom seta me alang litum ahok rat ang no ning jedak hayedat dak number 1 ilitum to realize sena self realization is the source of a better growth ilitum mithangyong si ni chokchi detlo ni inut political leader ni songzapo ni songzapi ni arona tingpen ni claim ke datlo la chimatha sena ilitum akamatha bang chikirla sena lapen ilitum jongsi chikirla the pulotang te kivir apar kivir lo lasi kopia pot ilitum 1969 aningkan hill state ilitum long elodi itum han halabang so aningkan ilitum aphan nang pilo ilitum aphan congress atumabang ilitum aphan nakachari pon pen hala suhut songzapi atumabang nitum ki state nang ni mati nitum ki handbrake nang ni hill state nang ni nitum ki Assam government long se dodunji pula ki pu ke congress tum sigi pu Don Marley kado kawe jerpo tum ta manghu nang ni athima halabang suhut ki K1 ke APHLC at songzapi tum si handbrake halamang so hill state one lo ta one lo si tami kewar chor bang ke APHLC tum le kewar chor kali kewar chor bang ke congress atum lasi APHLC abang non puthot
bangso 244 article A autonomous state lapen handbrake kang team ke puthot philosopher thinkers philosopher atum punon kithek kere atum punon APHLC pensi handbrake ke 1 2 weg ji pu lake Indira Gandhi ma se tamil lake ningje kanglo lapen Congress atum war chorlo non APHLC leke hai lo bote la bang chihum tu yok lapen chihum jopo lapen amparta la ilitum ke chengsi ke ilitum ke handbrake la autonomous state upon se ilitum ke labang ke hang po ke ilitum lapen ke koan malitum ke hai ang thek non che paklang lo na lapen jongsi nili nutvet award pen jongsi nangli nili ilitum pine eok rengno det ipuso det pusitame ilitum jog dun de det pen koan kan hogji sarpi sarpu lama thapa menangji lapen an pars tame ilitum handbrake kilong tang pen non bang so a party hanlo APHLC all party hills leaders conference hanlo hok KHEI kamatha pinong athema APHLC pensi handbrake ke one vek po lapen thitame reng tame labang ke non election hai tame reng tame sitame kachi song bang king tonte lapen ahok aphan si arjabji lasi ilitum chinidam sina sum rong hang aphan HAD minister hills area development alang liphan HAD minister P8 panapi kopia posi alang liphan pasuntuk lungyui kopia posi plumjui lake ilitum zakong kachini dun depot kachi fight dun tek depot ituma voice raise dun tek depot labang ke ilitum lasi ahok asong zapo song zapi na manji plonte aprangsi kamatha ilitum matha pame pensi ilitum arzap danji lasi pinyani kopia pot ilitum la mopen kipubom a school a college pipot college long ta 5% rate ilitum Anglong khai pan admission kipi la pipot ilitung awas race with that la kopia pot political education in church IAM atum kopia pot la admission 5% emit hang adim emit hang a college piniarni riso okorzang kacharli aning ke hang atuman pini admission long da mathai we piniarni MA MPhil PhD doctors kacharli atum pia pot pini boreng war sai long de that lahen lo laki a big question lo nang litum Karbi Anglong autonomous council atum si nang litum laki chimatha nangji latni tum chok chede lo pu Telangana example nang litum matha ponda alang litum ke regional party pangtang si alang litum pinyarni rengdok rengni alang litum handbrake kang team Telangana long lo Tripura state atum keng sang atum hansi haladak chief minister pilo ta pinyarli alang litum recho alang litum pini ang hoi chedeng long lo lasi alang litum son ilitum people charli dun tek thede people itum apor ilitum time management ilun tek thede ilitum apor kang hon lapen radaphan cherok tok amai dam pik nang lang lapen pik nang lang pachini pik nang lang kachini ke jakong apot ilitum anso sesi atok anu ilitum dam tum naji thandam tum naji non a election ahut ilitum matha pame pangching pame silitum all party hills leaders conference APHLC jongsi ilitum ki hailo arna mahirjume rad hirjume pen ke hailo plonte handbrake kang team ilitum kachilong japhan ki lake do or die tame lake klempo lasi rad back chirok tok lo na ilitum educate dam na agitate dam na organize dam na ilitum apor in hon lo na lapen hey asong zapi na man pamese na nalo turu par piklo apor kom pigalo lasi pithiek pan nili secretary general secretary pansin nili arju pondupo alang nilong sedampo je BJP lapen Congress latung ke hengno puke kaduk kame tumta ninje bom ante hengno poma ako avut ke jogbom polote lami hilang ma itu ma phanang rai thege lang ma lasi itu ma general secretary long wanglo rat Karbi Anglong rat aphan pisalang ni thanjima laithe lapen hini bana bangke la hello Bharokre sirkebra throkera sirkeba ningkan Congress atum hill state warpillo APHLC tum wanlo non nili tuma party tum handbrake wanlo ta Congress tum nang ni pukoklo halabang so handbrake non APHLC tum phan radatum vote jok pen pe hai lo pote laso handbrake hum thu jok po wan thu det po radatum kupilo nang litum kipuji lasi laso puthang alo
rara pan kupisi chuning rijima itu ma general secretary pansi nili apor pon soni lam the pata heno chokche polotang te hedi lape un elo polotang te ili tum reject danang po lam melo simple lo dei alam pa thiek men reject danang po le tum athele tum chomat elo ke ja kong pidun elo ke hor pidun elo ke seta meli tum han nang klem pi thek thedalo nang wan pi thek thedalo dei ili tum han nang pareng misen thek thedalo nang pasum durong lo apo se tum reject danang po lasin non ili tum APHLC kan ke ili tum ke election ki thordun ke le tum ngarleng the che pamani ke choi phane tum election ki thordun kali correct dei ke dam tangan ingkan an ke le tum MP ke cho CM ke cho EM ke cho MLA ke cho pose che than ma thi seta ili tum APHLC kan ke MP ke man, CM ke man, EM ke man, MLA ke man pose tum cema itum ke claim pose tum thanji people itum cepa man se tum claim nang ji lapen ke la bangsong thek ke tum cepa thek long dak lo ile tum la case ke hai tang tum chi odong lo lapen non 2022 tame la bangsong case ki pitang la pending lo paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen council along Voterlist mate separate electoral roll donang ji pula so apor ke tum case pielo dona tum rada tum la si pini Karbi Anglong rada phan nilhin man ka chuniri kang tung bang kela lo nili tum APHLC central committee la pen tum songja tum nili tum do de sang se nili tum ang song deng ana bang kene tum nang klem pi bom lo nang che song pi bom lo kes tame nang che dan pi bom lo ile tum tangka poisa ave se tame ile tum chirung si pini ani kes tame tum che dan mo pending lo hini bang ke Assam State Election Commission atum danang chi phudun jamlong le putai le tum ang song ang deng tame le tum memorandum kadoi ki pi la pen ke le tum chingki che thanam bom lo la si ang song ang deng ana bang le tum central committee songja tum lapen ke dak itu ma songja tum itum claim lo lapen ke arum grassroots lo bang non wrong rup kaddo ko be rada tum anu bang ke nilit tum aphan non epong ke bang je election bang ke nang le tum matha pemera APHLC phan vote jok tha pahai tha jongsi nilit tum akim manakam la council along itum inglong aso tum defi vote jok long chon nang ji long le pota long chon nang ji di sakuri bakuri ta long chon nang ji contract ta long chon nang ji EMCM la pen ke MECM ta man long chon nang ji vote ta jok long chon nang ji pu akim mangang si nang le tum rada tum mesen punang thenglong inglong aso tum se kadoi ta long ya nang ji paching thur long nang ji inglong arong mukha towar kadoi melang kadoi ta le nang ji school ahem hospital kaddo ko inglong atok no ta do nang ji punil tum akim mang jong si nang le tum nang deng lo polo tangte nang le tum APHLC phane nang tum ador ke so vote pino seta jong si ni le tum la ang tan ke wang ke be ke che tum han vote ang pa jok nun long le den nai sakuri nang paklem long le den nai long le pota pi pe den nang ji di contract nang paklem long le den nai puni tum ke thana pon nang ning oi lak polo tangte la ke nang le tum chini lo nang tum BJP ke le congress phane vote pino aku lale ki pilo porte lake seta nang tum chini lo lake ki athe ningkan ko an ne tum national party fan ka pahaya leke piniar ni tum 50% pa na bersi le tum dolo inglong so tum la si non e prangi bang jilang tum phere meme la so ka phere meme pe ne tum chepa jok nai non MEC bang thom le constituency ki thom long ke ha jok kali non na bang so non e prangi bang jilang ke MEC bang thom ben bang phot hai meme muar ni si ke CM ta me ang tan ke bang tum si la da tribal kali da bang si CM da nang mandi la lo pulo tang de tum kupi sili tum ale de dolang ile tum koda si ninge je the dolang ile tum ke mang hemprek ta ile tum chelong jelang mante la si ile tum la halo ile tum ke mang halo ile tum kes bang tum chedan bom lo ile tum la short case pending lo ke haitang na dolo la ile tum phan la bang so aron nang pache salam long tha hinia bang ke 1969 pen piniar ni an ile tum ke hangjo ile tum ki dukisung ile tum ka che chak nang la bang so hemprek bang ile tum APHLC tum hai lo bolo tang ile tum isit hedung ile tum akache song ile tum deng ponji la paning thur ponji la ke pini radang no nilhin pen na tum han na pa chini la pen ke na nge than megalam no la la chorolo la si APHLC atum election da hai helang setame thedung akam me claim ile tum theklong high court pen case hai delo di setame da council atum si claim te ko phan cholo kali madi la pen jai ka tharsar alangli election pahai he Karbia Anglong aratum hai helang pahai helang setame alangli isi thedung ke claim do MP ke claim nang dia kam sa alangli claim lo athe mala servan cap padi di servan cap ke non hada rajya sabha long pendami chone lo di apaso lo nang ke lok sabha long sedelo Horen Singh be ke hai yong selada ningje du lo polote non rong asar kum ta jakong thepigi lai koma pen lo polote jai ka thar ka chipiduk
alang li kening jedun alang li ke tok dun ki pidun pena jok si pini labang solo MP Horen Singh be ke claim nang dia kam name JI kathar sar alang li ada claim lo lapen langgam lo dang ilitum 1969 aning kan ni hemprek chebar phiglo congress tum nang ne pulu sata APSLC tum hala sohut cipiduk selang letum di hat dilhi andam si alang letum kado be Indira Gandhi banchuning rilo kado belo se hala sopen ani pensi article 244 hala binin bracket long a pugadi ke thap long long laso kachuning ri di lahai kado be tum claim long lo lasi chorolo pini nang labang so tok so penang gelang dun ada la pandame lili la important thing just in it population alam ili tuma phan non 44 abersi a percentage abersi tum monin aphai ke ili tuma long bahani bathom la poson si mane hem ki nuvet doling mane hem ke bahani doling lan gatlo dasi osomar phai pachan pigna la apia pot ilitum Karbi Anglong East West di mahasau pujong si ilitum pu thip nangji ilitum chelong thip nangji plonte bang ke keng sang asotung a population ng omunak lo la si ilitum abangke usomar aphai pado nangji lapen ilitum chinidam na labang so Narendra Modi alang di kewang ke ilitum aphan great loss ilitum kichuklem kichodam aphan an samilitum haladak claim no dam no hidi long lit haladak tikino kato kawe ka pherene melo la pen an parts dami is the most dangerous abangke map of India along ilituma phan Karbi Anglong East West di mahasau punon tokte derlo non ki only di fu pusi toklam chotlo tangte ilituma phan ki non ki warning sinang tibom lo bangso abongo senatum si nitum alongli nitum ahawar Karbi Anglong kali laki bongali Anglong bongo sena Anglong pusinon bang bengolia tumbang ke thanlo ki pulo map of India longta ladake dipu pusi tok cholo la an kisung ang ding ilitum chini lo na lapen ilitum matha pamesi APSLC phan ke pahal dia phan anutina bang putinta ilitum matha pame pon lo na hello nili pasap so mini di siba nili uthot kaniye kang tung gela lo isi non jong isi ningdup alam gela lo ini tu Karbi khai phan nang chenek rolling atum puji BJP atum puji nang chenek ni pu sitame kodalo nang chenek ne tim Karbi Anglong tu aja kong the upuji pu kona lo ke the ta so bang sin li kar ju gang tu la se piniar ni anta piniar ni pini jong ta ka che bhong hang ju non ilitum APSLC tu state election commission tum pen ke la da Karbi Anglong council election ke conduct long li pu ilitum ke che dan la so ka che dan long ke tim Karbi Anglong tum ke ni tum aprang si ko pene ko na thenglong sa si nang dudun tan alang tum si tum nang chedan te alang li tum ke alma tha the ma je ni tum phan si nang ke claim pilo ko muar ni si galang li tum phan si ajak kong si bang ko la pe si tami piniar ni galang tum chi ni no la pe rada tum chi ni no piniar ni an ta alang li tum phan non election kilik no la bang so kilik a hut alang tum tiket kapat cheron dia phan akhemota pipe derlo tiket kapaciron dia phan akhemota pipe derlo non nini berlo nomination ke file dia phan sita piniarian talang di depan tiket kapaciron dia khemota pipe der aja kom pipe der election ke Karbi Anglong autonomous council election ke Karbi Anglong autonomous council election tangte tim Karbi Anglong la pendak CMM tum la bangsu ke chipe thegima mate gobo basam tum chipe thekpo la ke therak me mi alam bang nang thi jok la ke la sira da tum chini nang yi la ke bang nang thi pe me alang itum long le jakong do pusonte pini alang itum sila bang so bang ke claim de je polo bot alang tum che claim de tesi no anta kahuri rap to thang ijo tangte alang itum ke chuplang atum therak le da tai mane itum bang ke therak du la bang so bang ke already bang long jakong ta melo tangte nom ke bang gi munin kan pho phi ke itum han ko pilo plang pho festival te itum han ang do piplo munes ke alang tum si festival da PTG youth festival ta lamme da mai alang itum ke claim ji kapre ka program ta la dak bang su si je phep thai po la kopia pot lo narikol arbura re titi kopia pot la hai nalo ase chorolo
tu mes tami la se Asi ke bang ya ni ke phere me miang theke thepik lo ra tu lasi matha flop nangi matha peme nangi chelem ne de nangi si nonify election mate nonify kilik aso vote ke joke ra tu matha peme nangi lake vote ke jokali lake vote ke jok punali tu mathari lake vote ke jokali ron ke chedam labang so vote ke jok yong si dangli tu matha peme men jok penglo komane BJP phan jok rong lo komane Congress phan jok rong lo pulutang te komalo ki ghuti ji APSLC to ki ghuti ji ma kaluksan ji ma mate Karbi rasti kaluksan ji la rata tum matha pe mipensi lake vote jok nangi vote ke jok kali lake ron ke chedam lake ron ke chedam labang so ron ke chedam jong si nangli tum ron chedam pa mimi pulutang te nangli tum sumar lo ki virji ili tum sumar lo ki virji ili tum det lo ki virji ili tum longri lo ki virji ili tum sakuri lo bang ke thiji ta che matha pe mine lo bang so bang ke choro lo se nono bang ke tum pora dulu posi la se ingdeng pharu ini ra trok la bang so nang kelang dun anara ra phandame choro par piklo la penang litum an ben bang comments tami ni tum han tok tha la penang share pitha la pen kado benang tum tami share thame la pen pining weda nang chetong dun itum general secretary sar kiri rong phar phans tami akeru par piklo studio long ke bang pen kado be do benang chetong on pot la pen litum lang pher president APSLC alang di phans tami kongrong pi KHEI phans tami akeru par piklo chetong monopot la pen ako ilitum Central Committee APHLC Women Wing Secretary alang li phans tami Rita Kamsapi phans tami akeru par piklo lasi un an ben bangke ilitum mathadam pi mesena la pen la bang so election hut nang litum mathapi me penle nang litum ador ke so hut jok nam pusini litum pining vela pan sin litum atok so ington bonglo ka do e phandame kardom